Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Sweet Corner Channel. Di video kali ini, saya akan berbagi resep 4 bahan untuk peredam batuk. Jeruk, lemon, dan apel mengandung vitamin C yang dapat membantu meningkatkan kekebalan tubuh. Sedangkan lidah buaya bermanfaat untuk mengobati batuk dan radang tenggorokan. Referensi resep dari Intisari Gramedia. Bahan yang kita perlukan antara lain 3 sendok makan gel lidah buaya, 200 ml jus dari 400 gram apel, 1 sendok makan jus jeruk lemon, 1 sendok makan madu. Di sini saya sudah siapkan lemon peras dan beberapa bahan pelengkapnya. Yang pertama, kita akan potong-potong apelnya. Di sini saya menggunakan apel hijau ya, opsional, karena referensi dari beberapa yang pakar di dalam jus, jika untuk membuat jus atau minuman lebih baik menggunakan apel hijau. Anda juga bisa menyaring jus apelnya terlebih dahulu baru mencampur dengan bahan-bahan yang lain, terserah. Kalau di video kali ini saya mencampur semua karena saya ingin mendapatkan serat-serat buahnya semuanya ya. Saya potong-potong kecil agar mempermudah saat memblender. Kita tambahkan jus lemonnya 1 sendok makan. Oh iya, kita saring dulu agar biji-bijinya tidak ikut. Kita tambahkan gel lidah buaya. Kita kupas bagian atasnya, lalu kita ambil dengan sendok. Tiga sendok makan ya gel lidah buayanya. Sudah siap. Oh ya, sebaiknya sebelum memasukkan apel, kita terlebih dahulu menambahkan sedikit air, kira-kira 100 sampai 150 ml. Lalu ditambah gel lidah buayanya terlebih dahulu, baru kita masukkan apel. Jangan seperti saya kemarin ya, saya lupa jadinya macet. Sambil kita aduk agar lancar. Kita blender sampai halus ya.
Karena ini termasuk mix buah atau jus mix, jadi untuk mendapatkan rasa yang optimal dari kesegaran buah ini, sebaiknya kita segera menyajikan atau segera meminum saat jus sudah siap. Untuk penambahan madu itu opsional ya, bisa menambahkan sesuai selera ataupun skip. Di video kali ini saya tidak menggunakan madu karena lebih suka dengan kesegaran dan asam manis dari buah aslinya. Jika Anda menyukai video ini dan belajar hal baru dari channel ini, silahkan klik like, share ke teman dan saudara-saudara Anda agar semakin banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini, dan subscribe untuk mendapatkan update terbaru dari channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.